Siyabonga kakhulu egameni lenkosi bangcwele. Ngicela uke unike umakhelwane wakho ukuthi i-5 uthi wamukelekile ebukhoneni bukaThixo. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Haleluya. Ake siqhubelele izandla sesikhona namhlanje. Haleluya. Bakhona bebefuna ukuza. Haleluya. Kodwa bavaleleke. Haleluya. Yole besibonga uThixo. Siyabonga baba. Sibonga singena amagama angcono esinokubonga ngawo. Ngicela asenzele yona imihla namalanga. Haleluya. Ake siyenge ezwini lethu incwadi kaMagalati chapter 6. Incwadi kaMagalati chapter 6. Thank you, Jesus. Incwadi kaMagalati chapter 6. Thank you, Holy Spirit. Our Savior was. Thank you, Lord Jesus. My honor base. Incwadi kaMagalati chapter 6. Malido koshele vehentos. Makarada boko shete meheledas. Ilabra kabado shete meheledas. Ivaharadas mekelida bakadosh. Elevahanto lamto janta meheledas. In the name of Jesus. Holy Ghost. Mshanje. Tufuna nje. Ngokungethi Amandla. Hallelujah. Apha emhlabeni kunezinto ezininzi ezilutshaba lwalento sayamkelayo. Apha emhlabeni kugcwele izinto ezithi njengoba sikholwa zingayithandi lento yokukholwa kwethu. Ngoba umtholi waphoselwa apha emhlabeni wathi akufa aqonde okokuba uThixo abantu bakhe usabafuna ukuba baphinde babuyele kuye njengokuba babevela kuye. Ngoku ulwa esilwela into yokuba masingade siyofikelela apho sifuneka khona. Verse 23. The more we try is the more sisiya phambili. The more we try is the more uSathana ephoxeka. The more we try is the more inhlaba zethu ziphoxeka. Ayikho into ethandwa zinhlaba zethu njengokuba sihlale nje kungabikho kwanto nje esiyenzayo ekuthiwa izakwenza sifumane uncedo. Because traba zona sizinhlaba sifuna uba ngamaxesha esifuna ngawo sikwazi uza sizofika sikwazi ukufikelela. Haleluya. Kanti utata uYobi lithi iBhayibhile wayegqibelele emehlweni kaThixo. Ngaloo nto uThixo wayembiyele. Wathi uThixo ngenxa yokuzingca koYobi wamusa into yoba umgqalile na uYobi umkhonzi wami. Wathi ka emjonga uSathane wathi hayi Nkosi umbiyele kaloku susa nje namlilo ujongana nokukhanyela na wena. Tama the more siwufeza umnqweno wakhe uyasiyela. Iyo le nto uSathane kudala isizama singasameki. Iyo le nto uSathane kudala izama usibulala singafi.
yole nto kudala usathane zama uhluphekisa singahlupheki ngoba sibiyelwe. Asibiyelwanga ngokwasenyameni, sibiyelwe ngokwasemoyeni, ngobiyelo olubiyela ngokwasemoyeni nangokwasenyameni. Haleluya. Umoya wethu uphephile esandleni salo. Umoya wethu uyasinda phansi kwesandla salo. Okay, wifumene mama. Yes. So, ekugcineni ilizwi likaYesu sisethubeni lokwamkela ipackage. When we talk about the package, we talk about the spiritual package of blessings. Yabona xa ubhatala idishi baye babuze uba ufuna ubhatala malini. Uthi wena ndikhalele ezi 100 rand, bathi bona ziyi-110. Ngaphakathi kukho ipackage ezinga, kukho ii-channel ezinga ngaphakathi. Ndiyo iyadura, ibingekho mhlambe enye athi hayi ikhona ipackage yoqalisa ezantsi ebhatalwa nge-30 rand. Haleluya. Ipackage lesithetha ngayo. Then you choose ukuba which package oyifunayo. Kodwa yohayi ngeke andinokuthanda zonke uziwethe aveli kule ipackage yokuqala. Hayi, ndawukhetha le ipackage yesibini kwezi 100 rand ndenze uba noko sibe liqela. Lo mfo wakuthi yena osemva kwam ulapha eRustenburg yena wakhetha le package ye-400. Hallelujah. Hayi mandifune serious because xa ukhetha ipackage uyikhetha kukho le nto uyifuna ngaphakathi kwepackage. Because mase ubhatele le package yes channels, xa ungena ngaphakathi there are many channels esikhona ukulandelela ukuba ukhethe eyiphi ipackage. Ukhethe ipackage ene-channel ezimbalwa okanye ukhethe ipackage ene-channels ezininzi. For example, kule ye-30 rand okanye ye-40 rand okanye ye-50 rand eyoqala esitishi kuthiwa ngumzantsi wethu asikho. Esitishi kuthiwa ngumzantsi ibhayoscope asikho. Uba ngomgqibelo ubhoreka ilanga lonke uqonda uba ndawubukela ntoni bangajonganga ibe ngathi awubukelanga edishini oyibhataleleyo. Haleluya. So nalapha emoyeni sikhetha ngakandlela. Ingabathi uJesu osukuba ethanda kusamakhosi uthi makasincane awuthwalwa kumnqamleza andilandela. Kayithele ngokuzincama uthetha into yoba ukhona uba ungakwazi uzincama kumqondo uba yho uyakuthanda uhamba noba kuyanetha lo mntu, uyakuthanda uhamba noba kuyanetha. Kodwa aphume inethi kuvula, aphume inethi aphume kubanda. So mna ndingayenza mnyonjani ngeke lo mntu azakugula kofuneka ndibe kwagqirha. Ukhe wathi omnye umfundi kaYesu ngenye ilanga wathi mna Nkosi xa uYesu ebuza into yokubana ngoku siyahamba ukhona na apha kum ofuna ukuhamba nawo. Bathi bona wathi lo mfundi, Nkosi mna ndiyafuna uhamba nawe kodwa khawuqale undincede undivumele ndiyongcwaba phaa ekhaya kuqala khona isingcwabo. Thelithi iBhayibhile bayeka abafileyo bangcwabane, wena landela mna
Because Jesus knew that unless ukuba ebethe Nkosi ndicela undincede uhambe nami ndiye phaa efemelini yam, kukhona isingcwabo esikhona, ufune ukuhamba yedwa. Wabe uYesu esazi into yokuba xa umntu ethe wahamba yedwa uba sengozini. Khumbula iBhayibhile lithi isimilo esibi simosha isimilo esihle. Ayikake ishintshe ithi isimilo esihle simosha isimilo esibi. Because uSatana une access kulento. There are times where alwa kakhulu. There are times where alwa nje. Because akafuna uqhele ilevel eyi-1 yemfazwe yakhe. A spiritual war. Imfazwe yakwamoya yile nto ivayo apha kuwe engqondweni isenzeka. Yile nto ithi xa usithi le nto ndiyayifumana ngeyam le. Wathothi le nto ngeyam le ndiyayifumana le nto ngeyam. Then iqala imfazwe because you declare a word of God. In the book of Genesis lithi iBhayibhile uThixo wasinika igunya lokulawula ngaphezu kwendalo yonke. Wathothi le nto ngeyam, then uSathane ukhawuleza azofika kwangoko. Xa efikile emelana nempumelelo yale nto ithethile, kukhona umoya ufaka apha engqondweni. Umoya wokudawuta, 1. Umoya wokungazithembi, 2. Umoya wokungakholwa, 3. Umoya wokungaqiniseki, 4. Umoya wokujonga abantu bazawuthini ukuba akwenzekanga, 40. Noba akathanga akuthande waqhiba ukumnceda, ungakhathazeki, ungayenzi kuye kaloku. No, haleluya, ungayenzi kuye. So when we do things, we need a revelation of it. Njengoba nibona la eBhayibhelini kunencwadi yezenzo. Izenzo, incwadi yezenzo, it's a combination of spiritual gifts. Yindibaniselwano yemisebenzi kaMoya Oyingcwele. Amandla ovuko labafileyo nalapha kuthi asasebenza. But it depends ukuthi uyawazi na ukuba ayasebenza. Uyayazi na into yokuba kunamandla alapha kuwe. There is power. Kunamandla la wokwenza. That's why yethu umbhali la Masingethi Amandla. Ayibangcwele ukuthi Masingethi intoni? Amandla. And which means lamandla la athetha ngawo ngalamandla aviwa yintombi kaYayiro iyayinentombi legazi eyathi mayifika ichukumisa umqukumbelo wengubo kaYesu yaphiliswa. Yathi yaphiliswa uYesu wema wathi ngubani unichukumisileyo? Ndiyawazi amandla aphumileyo apha kum. Hallelujah. There is power. Kunamandla lakuthi ngaphakathi. As long as you are in Christ believer, believe me, you have power. Hallelujah. Ivan uthini uJesu mayithetha kubafundi bakhe phambi yezenzo chapter 1. I want us to have a clear mandate about the power of the Holy Ghost, a power that is operating in our lives, because without His power, without the operation of this power, we can't fulfill and obey the will of God. Hallelujah. By Jesus. What is chapter 1? By Jesus.
I want us to be clear about where. I know. There is something that I know. I want to tell you something. When you have this power, it doesn't mean there is no challenges that will come across you. Hallelujah. Lamando now, wanikelwe ukulwa nalama challenges odibana nawo. So that it is likathixo lisizwe. Hallelujah. Matthew chapter 1 verse 8. Verse 8. Where we go, we testify about Jesus. We speak about the power of God. Sithi kulabantu ababeth-ended sibabuyisela ithemba. Hallelujah. Uthi nokuba ungxamile uhlele phansi. Uthi mamela mntasekhaya jonga. Imani, okay. Mamela mani jonga makahlala phansi. Ngihlala phansi. Kukhona phi yakho? Athi hayi ndizayaphi nawe uthi ngoba ngisebenza nokusebenza. Uthi makahlala phansi. Ngihlale phansi. Xa sehleli phansi kanje uthatha isandla sakhe uyasibamba ufaka kanje esakho apha kuye uyabamba. Loo nto ke yenziwa umama komnye umama, yenziwe ubhuti komnye ubhuti, yenziwe usisi komnye usisi, yenziwe utata komnye utata. Ndiye ndingavumi ukuba mayenziwe ngutata komnye umama, ndingavumi ukuba yenziwe yinsizwa komnye usisi. Siyabiya baloku usathana namaqhinga. Menze bakuthi ngokudibana kwezinyama zezandla inyama iphethe enye into phengqondweni. Kuba lokhu usathana lokho ekhangela iqoba lokungena. Enze ba abantu sebahlazisa igama likaThixo. Hallelujah. Umbamba ngesandla. Ndijonga mani. Esimo ujongene naso masingakuthusi. Uyayazi into yokubana ungumfanelithelo kaThixo. Uyayazi into yokubana uba bekuya ngokuka Satan befana awusaphili kwaphila nje. Wena usahlutshwa into encinci ukuthi kuyahlupheka. Kunabantu abangaphiliyo namhlanje nabo bebafisa ukuthi nabo babe kanti bayaphila njengawo. Kodwa uNkulunkulu usakubusisile ngokuphila lapha emhlabeni. Okuthi ukuthi there are still more chances zokuthi ungakwazi ukuba ngcono ngomso. Njengoba nisazi ukuthi iBhayibhile ethandazani niphathile ngokuba ningalazi ilixa. Kungenzeka namhlanje ungabi nomsebenzi kodwa kusasa ungawufumani umsebenzi. Kungenzeka ugule namhlanje kodwa kusasa ube sowuphilile. Because God is God of possibilities. He is God of the word. He is God. When He speaks, He performs. Hallelujah. Lento ayithethayo uyayenza. Futhi mayenza uyayenzisa. Amandla kaThixo sobe singcina ngawo. Sobe singcina ngawo elapha kuthi. Siwabonile enceda thina. Singcina amandla kaThixo wethu. Lamandla usinikile ukuze sikwazi uvula umlomo siwangcine. Kuthi noba sidibana nezilingo sizinqobe ngenxa yakhe. Hallelujah. In other words, ngamanye amagama uThixo ngokho into ayenzayo. Usibeke kwi-spring. Ispring. Now, usibeke kwi-spring. Lutho utshaba xa lusiza laphaya. Uvove kube kanye. Okwesibili sikunyusa ngokwazi ispring. Sikubeka phezulu emajukujukwini. Sikubeka kwenye dimension of the spirit. Bese uqala uthi no, I don't care. Noma bengangithandi. I don't care. Noma bengafuni ngiphumelele. I don't care. Noma besithi akuyonto. I don't care. Noma besithi soze ngiphumelele. Because I know what God does through my life. Now we ask, let nothing to dismind you. Let nothing to intimidate you. Let nothing to discourage you. Just be strong in the Lord. Oh, hallelujah. Your melele gosine. What the years of past, I can see the situation, but I've been reading the Bible day and night, seeing the men of God and the women of God going through a lot of challenges, but in their last days, they testify the power of the Lord. They
identify the power of the living God. Hallelujah. Yaliwa lebila pakuwe. Yaliwa. No longer try to bed. No longer try to bed. Amen. It's all. Yes. Try to bed. It is. Amandla. Amen. Moya wako. So invent. Invent lava. Abakanda nonga batani. Abakanda nonga batani. Through this power, because the generator of the heavens is in operation. When God sees us, now people store this strong. Ubona onyanga bakathika. Ngenxa kamoya oyingcwele ongaphakathi kwethu. Elithi iBhayibheli encwadi yabase-Efese uThixo silivumba elimnandi likaKristu. Hallelujah. Masingethi Amandla ekwenzeni okulungileyo ngoba siyavuna ngexesha elililo. Hallelujah. Ingawethu Davide undilungiselela isithebe phambi kwababambezeli babo. Njengoba siphila nje kunabantu abafuna isiphila. Njengoba siphumelela nje kunabantu abafuna ukuthi siphumelele. Kodwa bengazikwenzanga ngokuphumelela kwethu. Kodwa bengazikwenzanga ngokuphila kwethu. Bathintela nje without reason. Hallelujah. Amen. Masingethi Amandla ekwenzeni okulungileyo. Njengoba iBhayibheli lithi uThixo ukho kwindawo zonke ngamaxesha onke, akozeli akalali. Uyijonge yonke imisebenzi esiyenzayo. Uyibona yonke imizamo esinayo yokufeza umnqweno wakhe. Hallelujah. There are times where sometimes you feel lonely. There are times where sometimes you feel frustrated. There are times where sometimes you feel have no hope. But God always there for you. Lingabikho ithemba, angabikho amandla, ngabikho ubungcono obubonayo kwisimo sibhekile, kodwa uNkulunkulu uhlale khona. Akashintshi. Nezwi lakhe alishintshi. Inye libeshintshayo. Nansi. In here, there's something that needs to be driven out, so that when actualize, my actualize, what if we take actualize, then Satan, I was to feel like what, because the pillar was in realms, in the dimensions of the spirit. Ilizwe kamoya bangcwele, lilizwe elikhona, lilizwe eliphilayo, lilizwe elinabantu elina izinto ezininzi kakhulu kodwa ezingekhoyo kulo umhlaba. Amen. Hallelujah. Kodwa kwela lizwe kuyatraveleka. Kuyahambeka pha. Amen. Uthi masuthamza uhamba pha. Takuhle ngaka nje. Uba ubona noba lilithe legold bathi ibambe. Xa ujonga pha akubonakala phophele khona. Kunento engathi lilipha elimhlophe qwa elingajongeki eliphandlayo. Othi mawuqwalasela ubone ngathi kunekhala ezitshintshayo njengelanga malibheke kakhulu emehlweni. uJesu uqobo lakhe ehlele esihlalweni sakhe sokulawula, ehlele esihlalweni sakhe sokuthi makwenzeke kanje ngokwenzeke kanje. Hallelujah. Our life depends to Jesus and belongs to Jesus. We need to submit under the authority of the Holy Spirit, so that
we may able to live the life that we please God. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukuphila ngale ndlela uThixo esithi makasincede ngayo, sidinga ukuthobeka phansi kukaMoya Oyingcwele. Sithi Moya Oyingcwele, andikwazi uzizisa, ndizise ba, ndizise umthandazo okusebenzela kakhulu neminye yasebenza, kodwa a personal prayer ekunceda kakhulu. It's a prayer that when you pray, you just firstly close the door and the windows, curtains, everything. Then you kneel down. While you kneel down, you talk to your God in private. Then God will reveal you in public through the answers that you were asking in the prayer place. Hallelujah. Because this journey of salvation, it's a long journey. Luhambo olude. Uke wakumethetha enyilanga ethetha nobaba uGideon. Wathi hamba ngalamandla onawo. But inkinga kulamandla, the more wasebenzisa ayehlikele, the more wasebenzisa ayehlikele. Njengoba sethile uJesu wathi ngiwavile amandla aphumileyo phambi. And lamandla uYesu wayewasebenzisa, ngalamandla awatransfere kuthi. Ngalamandla the kwincwadi yesenzo chapter 1 verse 8 wathi niyakwamkela ke amandla after Holy Spirit came. Sefikile phezulu, then there is a power. Ngekala abapostoli bephumela phandle endlini, sebethandaza bephandle, bezula ngaphezulu kwe-upstairs, phezu kwendlu, bezula phezulu, bethetha imfihlo zikaThixo. Kwaphuma ilali zonke, sisomamele baba abantu bathetha besithini. The power of the Holy Ghost, amandla kaMoya Oyingcwele ebebaphakamisile. They were no longer controlling themselves. Ngoba this mind ekugadile ukungahlaziswa. Hallelujah. Because things of God are the spirit. Hallelujah. Even if sicela umsebenzi kuThixo, sicela umoya. Masicela umsebenzi, sicela umoya operator in a physicality. Of the spirit, there is an atmosphere. It's where we belong. In the areas of the spirit, we belong there. We need to be there. We need to dwell ourselves in there. Galatians chapter 5 verse 16. Kengoko ditihambani akisiye kancane. Galatians sendiyayiqeda manje. Chapter 5 verse 16. Mighty Jesus. Praying to God, it's what brings the power of God. And when the power of God comes, all the situation is getting changed. Hallelujah. Matandaza uThixo, sicela manje uThixo uyasinika lamandla. Lamandla xa efika empilweni zethu afike enze umahluko. Ncwadi kaMagalati chapter 5 verse 16. Magalati 5 verse 16. Over in concentration, we belong in the dimensions of the spirit. No matter how, no matter what, but we belong in the spiritual realm because we are spiritual. Hallelujah. Amen. We are spiritual and life is spiritual.